Halo sahabat Unal Drummer semua. Kali ini gue akan sharing tentang paradiddle, gimana caranya biar paradiddle kita masukkan di groove dan groove kita tambah variatif tentunya. Oke, jadi kali ini gue akan berikan dua contoh untuk penerapannya paradiddle di groove kita. Ya, kalian tahu sendiri paradiddle polanya seperti ini. Dan kita akan terapkan di drum set. Oke. Kita akan terapkan di groove. Ya, sama sih. Sama kayak para paradiddle di ketika kita main di snare, cuma kita pindah aja di posisinya di hi-hat dan di snare. Nah, seperti itu. Jadi, nah. Oke, mari kita akan masukkan di groove kita. Seperti ini contohnya. Jadi tadi setiap kembali ke hitungan pertama di paradiddle-nya, setiap kembali ke hitungan pertama di paradiddle-nya, kita tambahi dengan bass drum, tambahi dengan kick. Jadi seperti ini. Tadi setiap balik ke hitungan ke satu kita tambah bass drum seperti itu. Untuk yang kedua, untuk penerapan yang kedua, nah, setiap tangan kanan kalian mukul di hi-hat bareng sama bass drum. Jadi setiap tangan kanan kalian mukul di hi-hat bareng dengan bass drum seperti ini. Jadi selalu kalau kalian mukul di hi-hat, pastikan bareng dengan bass drum. Ini merupakan contoh dari penerapan paradiddle yang kedua. Jadi seperti ini. Itu tadi yang kedua. Jadi setiap kalian mukul di hi-hat waktu paradiddle-nya, nah, kalian gabungin dengan bass drum. Oke, jadi itu tadi merupakan dua contoh penerapan paradiddle di groove kita supaya groove tambah enak dan tambah oke tentunya. Terima kasih telah menyaksikan video di Metal Drummer. Stay tune terus dan jangan lupa like, komen, dan subscribe dan share ke teman-teman kalian, supaya teman-teman kalian juga tahu. Oke, kalau kalian mau request konten apa, silahkan komen di bawah dan semangat latihannya.